mai ra te ua. Mea au atoʻa, mai te mahana pae mai, ʻia tae roa mai te taime. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te faʻanahoraʻa Fare Māʻohi nō teie taime nei. Mai te peu e tae maitaʻi ra te mahana ia ʻoutou, ʻua tano ia. I ʻō nei rā i Pāmataʻi nei, tē haʻamata ra te ʻAketopa, nā ʻō ra ʻia tāua e faʻaʻemaoro i ʻō nei, e faʻahoʻi te paraparauraʻa ia Lénaïck, nō tā tātou mau manihini. ʻĀreʻa tātou fārerei. Merci Mario. Alors, tout à l'heure, il me disait, bon, j'en profite, il fait beau, je vais sur la terrasse. Et évidemment, il se met sur la terrasse et qu'est-ce qui se passe ? Il pleut. Bon, ben, c'est pas grave, hein, on est là avec vous, c'est ça qui est l'essentiel. Bienvenue sur La Première, si vous venez juste de nous rejoindre. Ce lundi 4 février, nous serons avec Terii Faatauira. Il sera accompagné de Nadia Tekurarere pour parler dans le cadre d'un projet scout, l'unité compagnon du groupe Taumata Fā, qui organise donc une récolte de vêtements et ça se passera ce samedi 9 février dans l'après-midi à Auae. Donc si vous avez des vêtements à la maison dont vous ne vous servez plus, eh ben on en parlera tout à l'heure, hein. Ils en ont besoin en tout cas. Micheline Vansou et Philippe Pétis viennent nous inviter au salon I Love You. Nous sommes en février, dans quelques jours, ça sera la Saint-Valentin, ça sera la bonne occasion de découvrir les œuvres et les talents d'une quarantaine d'exposants dans le domaine de la sculpture, de la couture ou de la bijouterie. Et ça commencera ce vendredi 8 février à l'Assemblée de Polynésie. Pour les informations, tout à l'heure, nous serons avec Chiquita Teiva Darouzès et puis Leilani Sogliuzzo et Jean Torohia viennent nous parler du programme de la Maison de la Culture pour ce mois de février 2013. Jean Vaimeho revient sur notre plateau pour vous inviter à une conférence qui aura lieu demain, une conférence de l'association SOS Suicide. Et puis après cette conférence qui commencera à 18 heures, il y aura l'association, enfin l'association, pardon, l'AG, donc l'Assemblée générale de l'association à partir de 19 heures. Et le thème retenu cette année, un voyage à travers la planète, prévention du suicide. Notre première invitée est là, c'est Christelle Barousse. Avec elle, eh bien, on va parler de voyage parce qu'elle est venue recruter sur le territoire quatre danseurs et quatre danseuses pour partir, pardon, en Espagne, à Majorque et aux Canaries. Voilà ce beau programme en perspective. À tout de suite. Vau premier, Alvan deuxième. Après, on va changer. Et moi, la troisième, c'est ça ? Non, danseur, tu peux, c'est pas une danseuse. ʻOia, māuruuru maitaʻi, teie taime, haere tātou i niʻa i tā tātou manihini mātāmua. ʻOia hoʻi te tumu parau, tē ʻimi ra ʻoia i te tahi mau taureʻareʻa. Mai te peu ē, ʻaita tā ʻoutou e vahine, ʻaita tā ʻoutou e tamariʻi, ʻoutou tē nehenehe e haere atu i te fenua Pāniora. Mai te mea rā ʻua faʻaea te vahine, faʻaea noa mai paʻi nei, ʻa hara ʻore e tātou ā, tō raro, ʻōungaua, tāmui mai. Christelle, bonjour. Bonjour. Alors, qui êtes-vous ? Ben voilà, moi je vis à Mallorca, aux îles Baléares. En fait, je travaille dans une entreprise de spectacle. Nous, notre mission, ben, ici, la mission Polynésie, c'est venir recruter des danseurs et les amener dans nos îles, donc, dans les... Mais ça veut dire que dans cette entreprise d'événements, vous aviez déjà fait ça ou c'est une première de venir chercher des danseurs et danseuses tahitiens ? On dirait que c'est une première pour la Polynésie. Après, évidemment, on travaille avec plus de 30 nationalités, donc on va au Kenya, en Chine, au Brésil. Bon, on est assez international. Et vous proposez des événements, enfin des soirées à thème, avec, je sais pas, tout à l'heure je faisais un tour sur votre site, j'ai vu un spectacle de Beijing, de Chine. Ouais. Donc là, vous voulez monter un spectacle tahitien. Exact, polynésien, qui regroupe un peu le meilleur, le plus varié de votre culture. Parce qu'en fait, oui, on a des shows qu'on appelle exotiques, donc qui représentent la culture chinoise, la culture argentine, brésilienne, Kenya. Donc c'est pour notre marché hôtelier, pour surprendre, pour montrer de la joie, de la couleur tous les soirs et quelque chose qui fait rêver, qui fait envie. Vous, dans ces quatre danseurs et danseuses, vous demandez des gens qui savent toutes les danses de Polynésie ou uniquement la danse tahitienne ? Quels sont les critères ? Bon, on va dire des jeunes gens beaux, avec un physique waouh. Et pas seulement du tahitien, mais il y a aussi une partie marquisienne, il y a du commercial, c'est un concept plus commercial que technique, on va dire. C'est un peu le best de la Polynésie, quoi. Ça veut dire que quand ils vont arriver là-bas en Espagne, ils seront amenés de temps en temps à faire de la promotion pour leur propre spectacle, donc il faut pas des gens timides ? Ouais, parce que, oui, bon, nous sommes les premiers à faire la promotion pour eux, mais c'est vrai que, bon, après, c'est que mieux sur scène pour vraiment donner le maximum, pas seulement danser, mais interpréter. vivre, transmettre leur joie de vivre, leur culture, leur tradition. À la limite, il faudrait des danseurs chorégraphes pour qu'ils puissent mettre en place un spectacle tout seuls. C'est-à-dire, est-ce qu'il y a quelqu'un derrière eux qui va diriger un petit peu le groupe ? Oui, parce qu'ici, bon, ça fait très peu de temps que je suis arrivée, mais j'ai eu la chance de trouver sur une personne merveilleuse, Madame Macao Foster, qui est une très bonne productrice connue dans la région. Donc, oui, je compte sur elle, hein, pour monter un peu la production, pour monter le spectacle, voir les costumes, et cetera. Voilà, pour que ça soit notre personne ici de référence. Et évidemment, ce sont des personnes qui sont majeures que vous recherchez ? Oui, des jeunes, mais qui soient assez mûrs aussi, parce qu'ils vont partir une année, une année et demie, loin de la famille, quand même, à 20 000 kilomètres. Et voilà, et puis là-bas, bon, ben, ils vont connaître. Et comment ça va se passer là-bas ? Si, par exemple, ils n'ont aucune notion d'espagnol, c'est pas grave ? Ils apprendront sur place ? Oui, parce que c'est pas compliqué. Ben, déjà, ils sont encadrés, donc nous, bon, où nous les plaçons, il y a un bureau, donc on est plus ou moins derrière eux quand même pour leur montrer ce qu'ils aient besoin au début, pour les guider, et cetera. Et après, c'est vrai que comme ils sont logés dans des zones où il y a beaucoup d'artistes de toutes nationalités, ils font des amis vite, hein, aussi. Donc, huit jeunes de Polynésie, 8, 10, ouais. Voilà, 8, 10, qui, si vous savez danser, que vous avez le goût de l'aventure, parce que là, faut avoir quand même un peu le goût de l'aventure, hein, ben, vous pouvez joindre Christelle. Vous êtes là jusqu'à vendredi, vous reprenez l'avion vendredi. Ouais, déjà. Eh oui. Est-ce que vous avez un contact local ? Est-ce qu'on peut renvoyer les gens chez Macao, par exemple ? Exactement, dans sa salle de répétition, c'est parfait. D'accord. Donc, si vous êtes intéressé, et même si vous ne faites pas partie du groupe de Macao Foster, on va vous donner ses coordonnées. Là, je ne les ai pas, mais je vais vous les donner sur notre page Facebook. Vous irez chez elle, vous l'appellerez et vous dites, voilà, moi, ça m'intéresse de rejoindre Christelle, j'ai envie de partir en Espagne, j'ai envie de voyager. Ils seront rémunérés comment, là-bas, sur place ? Alors, oui, ils ont un salaire fixe, évidemment, donc un compte bancaire qu'ils ouvriront sur place. Ils ont, bon, leur logement, après, bon, des facilités, leur véhicule pour se déplacer. Et puis bon, après, bon, nous sommes aussi là pour les aider dans ce qu'ils peuvent avoir besoin, donc. Comment est rémunéré un danseur ? C'est un fixe plus de la, enfin, comment ça s'appelle, des pourboires ou... Non, non, c'est un fixe, hein. Un fixe unique. Et c'est quoi ? C'est le SMIG en métropole ? Ça correspond à quoi ? Ça, bon, en numéro, en euros, par exemple, combien il gagnerait ? Ça serait 750 euros net, soit 85 000 francs, c'est ça, chez vous ? Pacifique, hein ? Oui, pour travailler combien de temps ? Un jour par soir. Ah. Seulement. Un jour par semaine ? Non, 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 chaque soir. Chaque soir. Mais 45, 50 minutes, ce qui dure la production. D'accord. Et puis voilà, c'est tout, parce qu'après, donc 1 heure de spectacle par jour, quoi. Oui, donc être 1 heure avant à l'hôtel, préparer, faire leur show en costume, tout ça, donner le maximum. Et ensuite, ils sont libres. Oui, en journée, ils peuvent aller. Donc, s'ils veulent travailler et faire autre chose dans la journée, ça, c'est possible ? Oui, éventuellement. Ouais. Bon, après, c'est à eux-mêmes, bon, s'ils font des contacts, et cetera. Mais en théorie, ben, ils ont du temps libre pour être avec leurs amis, aller à la plage, parce qu'il y a des endroits super sympas. Alors, évidemment, là, quand on dit 86 000, on se dit, oh, c'est pas beaucoup, c'est pas beaucoup, mais pour 1 heure de travail, finalement, c'est pas mal. Puis aussi, tu as quand même, après le logement, il y a tout. Voilà, le logement est pris en charge, la voiture, ils en auront une, et ils ont la couverture sociale en Espagne, aussi, s'ils ont besoin. Et puis après, bon, ben, il faut dire aussi que le niveau de vie là-bas est quand même inférieur au vôtre ici, hein. Il y a quand même une bonne différence. Donc, il y a de quoi faire. Si. En général, je pense que ça peut être productif. Quand on a 20, 30 ans, je pense une année, 2 années comme ça, ça peut être bien. D'accord. Alors, si vous voulez avoir plus d'infos, Christelle prend l'avion vendredi. Si d'ici vendredi, vous n'avez pas eu le temps de la voir, eh bien, je vais vous donner son numéro de téléphone de métropole, enfin d'Espagne, ça va s'afficher. 00 34 651 836, hein, on est bien d'accord. Et puis, il y a un mail aussi, c'est christelle@romantic.es pour Espagne. Et autrement, Macao jusqu'à vendredi. Vendredi, vous prenez l'avion le matin ou le soir ? Oui, je pars le matin. Le matin. Le matin. Donc avant, s'il y a des motivés pour voir le contrat, et cetera, je suis à leur disposition, hein. Très bien. Merci Christelle, le message est passé. Merci à toi. Et bonne journée. Merci. Tē tāreparepa mai ra tōʻu parau, tāpaʻo atoʻa paʻi tō rātou iʻoa, e faʻaea noa mai paʻi nei. ʻA hoʻi mai ʻoe, ʻaita tō ʻoe pūtē ʻahu, ʻahu tō niʻa i te ʻūputa, tei vahau mai roto i roto i te ʻāua i niʻa i te purōmu rahi. ʻA terā ia parau. Haere tātou i niʻa i te piti o tā tātou manihini nō niʻa i te parau nō teie feiā ʻāpī, ʻaore rā te tahi mau taʻata paʻari atoʻa tei taeʻahia te tahi mau maʻi, tāpae roa i niʻa hōʻē faito pūai roa atu, tā tātou manihini ʻo Jean tā tātou e fāriʻi mai. Tō raro, tāmui mai na. Le 5 5 février prochain, ce sera la journée nationale de prévention de suicide. Et à cette occasion, eh bien, l'association organise une conférence. L'assemblée générale suivra le même jour. Jean, bonjour. Oui, bonjour. Cette conférence et cette assemblée sont ouvertes à tout le monde ? Tout à fait, nous invitons tout le public intéressé par un petit bilan des années écoulées, de ce que nous avons pu voir de par le monde, et qui est transposable chez nous, les moyens qu'ils utilisent pour prévenir. On parle bien de prévention, donc c'est tout ce qui est en amont, avant la prise en charge médicale. Alors, en Polynésie, vous aurez comme intervenants, par exemple, Olivier Delongeau, Germaine David, Annie Meunier, il y aura vous également. Donc, vous allez parler, vous allez faire un bilan de ce qui s'est passé ici sur les 10 dernières années ou qu'est-ce que vous allez mettre en avant sur la Polynésie ? Ce qui n'existe pas, ce qu'il faudrait faire ? Effectivement, donc, chaque membre de l'association va faire un petit bilan au niveau de la Polynésie française, les éléments que nous avons mis en place, les chiffres que nous détenons de façon non officielle, puisque nous manquons de moyens à ce niveau-là, mais par rapport à la ligne d'écoute au niveau de la Polynésie, nous avons quelques données. Donc, Olivier Delongeau en dira quelques mots. Est-ce que le bilan est plutôt positif ou on voit quand même une sorte de dégradation ? Nous sommes assez optimistes sur les moyens dont nous utilisons. Effectivement, c'est une problématique qu'il faudra gérer sur du long terme. Donc, nous avons une visibilité assez optimiste à ce niveau-là. Stéphane Amadeo, qui est le président, hein, de l'association, lui va parler de ce qui se passe dans les îles et en Corée. Quand je dis dans les îles, dans les îles du Pacifique, donc ça sera Fidji, Tonga, Samoa, les îles Cook, parce qu'il est allé voir là-bas ce qui se passe. Exactement. En fait, Tautea Amadeo, qui est notre président, a sillonné un peu le monde. Donc, il a récolté quelques éléments qui peuvent être transposés ici en Polynésie, d'où le slogan, penser globalement, réagir localement. Qui marchent dans ces... Là-bas. Là-bas. Quoi, par exemple, qu'on n'a pas mis en place ici et qui marche à Tonga ou à Fidji ? Je parlerai plutôt de l'Inde, puisqu'on a beaucoup parlé de l'Inde. En fait, il y a ce qui existe déjà sur place, c'est le massage traditionnel avec des huiles essentielles, avec des méthodologies propres à l'Inde, hein, donc il en débattra un peu plus en détail. Ah, d'accord, là, on touche même plus l'esprit, on touche le corps pour aider les gens. Tout à fait. Donc, il y a plusieurs méthodologies. Donc, nous voulons faire bénéficier cela ici sur le territoire. Il y a d'autres moyens. Et donc, sachant que nous, on a plein de praticiens en plus sur le territoire. C'est vrai qu'on n'y pense pas forcément d'envoyer des gens qui sont un petit peu en difficulté vers des praticiens de bien-être. Tout à fait. Donc, nous avons déjà l'essentiel, hein, c'est les massages traditionnels avec les huiles essentielles. Tout est à notre portée déjà. Voilà. Et maintenant, il faut apporter des complémentarités dans nos moyens. Puis peut-être aussi de faire des formations pour ces praticiens de bien-être, pour qu'ils sachent comment réagir avec une personne qui serait tentée à être un petit peu déprimée. Je pense pas que nous avons la prétention de donner des leçons à ces praticiens qui pratiquent déjà depuis de longue date. Bon, effectivement, il y a peut-être quelques données qui viendraient compléter la connaissance. Puis alors, en France, qu'est-ce qu'il y a en France qui serait transposable ici, par exemple ? Tout à fait. Donc, ce sera ma partie à moi, puisque j'ai été en France au mois de février l'année dernière. Je vais présenter quelque chose qui pourrait être important au niveau du territoire de la Polynésie française, c'est un observatoire, créer un observatoire des crises suicidaires et de la prévention du suicide. C'est un élément clé. Pour pouvoir prévenir, il faut connaître. Or, pour connaître, il faut se doter de moyens. Donc, nous demandons... Et quand vous parlez d'un observatoire, c'est quoi exactement ? C'est une sorte de bureau où on récupère toutes les données qu'on a au niveau des suicides ou des gens qui se disent suicidaires en Polynésie. Ce serait plutôt comme ça que vous voyez cet observatoire ? En fait, cet observatoire, on regroupe toutes les parties prenantes, c'est-à-dire que ça soit au niveau du tribunal, que ça soit au niveau des médecins légistes, que ça soit les... La gendarmerie, ah, d'accord, c'est tout un ensemble. Les associations sont invitées aussi à participer. C'est un travail en réseau, c'est un travail de partenariat, c'est un travail d'ensemble pour pouvoir trouver les moyens pour accompagner ces personnes. Et ça, ça n'existe pas encore sur le territoire ? Du tout. Bon, eh ben alors on pourra en débattre pendant la conférence, hein. Et puis il y aura aussi Stéphane Amadeo qui reviendra notamment sur un exemple de ce qui se passe en Caraïbes. Et puis l'association fait son assemblée générale, ça veut dire que si j'ai envie de devenir membre de l'association, eh ben je peux rester après la conférence pour assister à l'ordre du jour de l'association, hein. Tout à fait, nous y encourageons à venir nous rejoindre. On a besoin de tout le monde. C'est un travail de chacun, hein. Bien sûr. Alors, si vous voulez avoir plus d'infos, vous avez tout ce que vous avez besoin de savoir sur le site www.sossuicide.pf. Le numéro vert que on vous l'avait déjà donné, mais on vous le redonne, qui est le 444 767, voilà. Un numéro vert, ça veut dire qu'il est gratuit. Hein ? Tout à fait. Donc, c'est une ligne verte, hein. Nous avons quelques soucis techniques. Nous allons voir ça au niveau des instances administratives par rapport à ce numéro vert, parce qu'on a un petit souci. Quand c'est un portable qui appelle la ligne verte. Ah, des fois, c'est plus gratuit. Donc, on va essayer de régler ça. Fixe à fixe, c'est gratuit. Pour l'instant, c'est pas encore gratuit avec un... Mais bon. On va régler ça. Rendez-vous à la mairie, dans le hall, dans la salle du hall de la mairie de Punaauia, à partir de 18 heures pour cette conférence. Et puis juste après, à 19 heures, il y aura l'assemblée générale. Merci, Jean. C'est moi qui vous remercie. ʻAe, ʻaita roa e ʻanitae paraparau i teie mahana e reha, tē hiʻo roa i tāʻu micro ʻua tūtā ʻauri. Panapana noa roa i te parau mea pēnei nei. Jean, ʻia ora na Jean. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi, tā tāua tumu parau tō ʻoe tere i teie mahana, nō ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei. Te tahi te taureʻareʻa tei hōroʻa i tōna taime i roto i te ʻohipa, nō te tautururaʻa i te mau ʻutuāfare, te haʻamata rave, te parau mau tamariʻi tā tātou i hinaʻaro ra e haʻapohe ia rātou. Nā reira paʻi tātou ia parau, Jean. ʻĀnī, tē vai ra hōʻē rururaʻa tā ʻoutou e faʻatupu ra? ʻOia mau, ananahi, haʻamata te rururaʻa hora 6 te ahiahi, i te fare ʻoire nō Punaʻauia. E roto terā rururaʻa tā mātou, e hōroʻa mātou te tahi mau mea rāveʻa tā mātou i rave mai, nā roto tō mātou mau tere, nā roto te ao taʻatoʻa, e te fenua huarāʻau o te fenua Farāni, e nō ʻimiraʻa te rāveʻa nō te haʻamauraʻa mai, e faʻaʻohiparaʻa i ō tātou nei. Ananahi, te fare ʻoire nō Punaʻauia. Hora aha ʻua haʻamata? Hora 6 haʻamata te hōroʻaraʻa manaʻo, vavauraʻa manaʻo. Muri mai, hora 7 te ahiahi, tā mātou i rururaʻa pū faʻatere o te tāʻatiraʻa nō te mau parau tārena nō te matahiti. Nō te matahiti, 13. He mea roa nei e teie mea, ʻua rahi roa i teie nei, terā parau, te haere ra tā tātou mau tamariʻi haʻapohe roa ia rātou. ʻUa haʻamata ʻoutou i te ʻimi e aha te tumu, tāpae roa i tā tātou mau taureʻareʻa i teie mahana, ʻeiaha noa te tamaroa, te vahine atoʻa, teie nei, te tamahine atoʻa. I roto te reira mau, te vavauraʻa tā ʻoe, ʻaita e nūmera pāpū i tae mai ra ia mātou ra. Parau nūmera i tae mai ia mātou nō te matahiti 2009. Tumu ia mātou, nā roto hoʻi ra i ʻau nei, tē ani ra vau te mau tiʻa faʻatere o tō tātou fenua, ʻia haʻamauhia terā pū hiʻopoʻaraʻa. Terā pū hiʻopoʻaraʻa nāna e tūtava, e haʻamau ra te fifi e tupu ai te ʻōnohiraʻa i roto i te mau tino. E nā roto atoʻa te mau rāveʻa, te mau taote, mau ʻaivānaʻa, mau parau tiʻa te hau taʻatoʻa, e mau parau tāʻatiraʻa, mau hui faʻaroʻo, rave ʻāmui tātou terā ʻohipa, nō te faʻamahuta faʻahou ra te ʻanaʻanatae o te ora o tō terā tino o te taʻata, tei hepohepo roto tōna oraraʻa. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua rau te mau fifi, tā ʻoutou e fārerei nei, te mau taʻata, ʻaore rā te mau metua, tē haere mai nei fārerei ia rātou, te fifi ra te tamariʻi tā rātou, e ʻaore rā ʻua tāpae roa paʻi nei hōʻē faito hopeʻa, i tōna hinaʻaro faʻahou faʻaea mai i roto i teie nei ao. Nō te mea tā ʻoutou tumu parau, ʻia au i māramarama atu, te ora. ʻOia mau, tē fāfaʻa ra mātou te parau o te ora, nō te mea e fānaʻo tātou, mau maitaʻi atoʻa haʻati nei ia tātou. Teie rā, tē vai ra roto tō ʻoe oraraʻa, te hepohepo e vai nei roto ia ʻoe, e faʻatuatāperepere tō ʻoe feruriraʻa, e manaʻo atoʻa mai terā manaʻo haʻamōrohi ia ʻoe. Nō reira mātou e hōʻē poroʻiraʻa, tāʻu hinaʻaro poroʻi, te tāpaʻo hanahana, e tāpaʻo aroha, te mau ʻutuāfare tei faʻaū i te fifi. Te mau mahana tā tātou i rātere mai nei. Hei mea rava nō ananahi, ananahi hei, haʻamata ai, ā? Hora 6 mai tā ʻoe parau ra, e muri iho, haere atu ai i te parau nō te tuatāpaparaʻa i tā ʻoutou parau, tumu parau, tārena nō teie matahiti, ā? ʻO vai te mau taʻata e ʻāmui mai roto i terā rururaʻa ananahi, Jean? ʻUa tītau manihini mātou te huiraʻatira taʻatoʻa e hinaʻaro nei e haere mai faʻaroʻo. E mau parau tiʻa faʻatere o tō tātou mau fenua. Mau parau pāpaʻi vai atoʻa, tītau manihini nei ʻoutou e tāpapa mai. Nō te mea tē vai ra te mau parau taʻo, te mau poroʻiraʻa faufaʻa roa e faʻahitihia i roto i terā rururaʻa haʻamata nei hora 6 te ahiahi. E mai te peu nei ʻoutou haere mai te hopeʻa roa, mea hau roa atu e maitaʻi. E tē piʻi atoʻa ra paʻi te tahi mau taʻata hinaʻaro e tauturu mai ia ʻoutou, roto i te tāʻatiraʻa tā ʻoutou, e ʻere ānei Jean? ʻOia, nō te mea e ʻere te ʻohipa nā mātou nei tāʻatiraʻa, nō tātou pauroa, tō tātou tiʻaraʻa taʻata, tō teie nei ao. Māuruuru maitaʻi, Jean, nō te fārereiraʻa nō tāua, terā ia ʻoutou e ʻanaʻanatae ra, haʻamanaʻo ia, ananahi, i te fare ʻoire nō Punaʻauia, hora 6 ʻua haʻamata. Ia ʻoutou haere atu hora 7 i te ʻāfa, ʻua tae ia ʻoutou i te ʻāfaraʻa o terā rururaʻa. Haere tātou i niʻa i teie nei, te toru o tā tātou mau manihini nō niʻa ia te tārena a te fare Tauhiti Nui. Terā mai. Leilani et Jean, ʻia ora na. Bonjour, Léna. Alors, les vacances se sont bien passées ? Oui. Oui, vous avez beaucoup travaillé de toute façon, hein. Oui, on n'arrête pas. Même pendant les vacances, la Maison de la Culture est toujours présente. Et ce mois de février, alors, il y a évidemment l'événement FIFO, mais on va y revenir. Juste avant ça, il y a, avant le FIFO de la semaine prochaine, dimanche, le Off. Oui, le Off. Alors, qu'est-ce que c'est le Off ? Alors, en fait, ce sont des projections qui ont été mises en place pour les 10 ans du FIFO. Et donc, voilà, l'association FIFO a voulu justement gâter un peu le public polynésien et leur donner justement cette opportunité de voir des projections en amont du FIFO. Des projections qui ont été sélectionnées, et puis en plus, ces projections-là étaient gratuites. Donc la dernière, ce sera ce week-end. Oui, ce week-end. Et après, on démarre le FIFO. On démarre le FIFO et donc avec un anniversaire, puisque c'est les 10 ans du FIFO. Je me rappelle, c'était en 2004, la première édition, avec 3 jours seulement de projection. Et là, nous en sommes à une semaine. C'est un très bel événement qui est attendu par le grand public polynésien. Et donc, c'est l'événement du mois de février, oui. Bien sûr, à ne manquer sous aucun prétexte. Et nous serons là-bas en direct avec Mario. Fare Māʻohi va déménager l'émission, on sera juste à côté du Pēpē, hein. Autre chose que vous proposez au niveau de la Maison de la Culture, c'est bien sûr les projections. Est-ce que pendant le FIFO, les projections ou les bibliothèques restent ouvertes ? Alors, les bibliothèques restent ouvertes, enfants et adultes. Cependant, les ateliers seront suspendus momentanément, justement à cause du FIFO, puisque tout... Les ateliers du soir ou du mercredi ? Les ateliers d'après-midi, puisque toutes les salles seront réquisitionnées effectivement pour le FIFO. Donc, on maintient les bibliothèques en ouverture. D'accord. Alors, pour les projections, juste pour le FIFO, d'un côté pratique, on fait comment pour avoir déjà peut-être un pass ou les tickets ? Alors, vous pouvez aller au guichet de la Maison de la Culture pour avoir des tickets qui sont à 1000 francs et à 500 francs pour les groupes de plus de 10 personnes et les moins de 12 ans. 1000 francs pour la journée ou pour toute la semaine ? Voilà, alors c'est 1000 francs pour la journée, hein. Et si je veux pour toute la semaine, j'ai un tarif dégressif ? Alors vous avez un tarif, tout ça, il faut voir auprès du guichet, il n'y a pas de souci, hein. Donc je vais, je demande, hein, je dis, voilà, non, non, moi je veux pas pour une journée, ou alors j'en veux pour plusieurs, et en ce moment-là, on me proposera un tarif. Le pêcheur de feuilles, ça c'est pour les contes. Est-ce qu'il y en aura quand même pendant la... Oui. Alors voilà, il y a quand même des activités permanentes au sein de la Maison de la Culture. C'est pas parce qu'on reçoit un grand événement qu'on va mettre de côté les nôtres. Donc, il y a le pêcheur de feuilles, effectivement, en heure du conte, que vous retrouverez le mercredi 20 février avec Léonore Caneri. Très bien. Et puis notre LM Show ? Oui, avec plaisir de vous revoir. On reçoit tous les jours des mails. Et c'est quand le prochain LM Show ? Et c'est quand ? Eh ben, vous en aurez deux. Oui, deux d'affilée, donc le mercredi 20 et jeudi 21. On va vous recevoir avec grand plaisir au Grand Théâtre de la Maison de la Culture, avec plein d'artistes. Donc, venez vous divertir, venez danser, ça va être de belles occasions de faire la fête encore une fois de plus. Et on rappelle que l'entrée est gratuite pour assister aux enregistrements des LM Show. Mais comment faire pour les tickets ? Alors voilà, encore les tickets, ben, il faut se munir d'un ticket pour pouvoir entrer dans le Grand Théâtre et venir récupérer au guichet de la Maison de la Culture. Dès aujourd'hui, on peut le faire ? Dès aujourd'hui, vous pouvez le faire. Et alors nous, on vous dit aussi que vous pouvez en gagner, hein. Il suffit juste de s'inscrire sur notre page Facebook et vous dites, moi, j'ai envie d'aller au FIFO, et vous pourrez, au FIFO, au LM Show, et vous gagnerez des invitations parce qu'avec votre invitation, vous êtes sûr de rentrer. Si vous venez sans invitation, on fera rentrer ces personnes-là en dernier, quand toutes celles qui ont déjà leur ticket, ben, seront rentrées. Donc forcément, vous n'êtes pas sûr d'avoir de la place. Donc le mieux, c'est quand même d'aller chercher vos places dès maintenant à la Maison de la Culture. Donc le LM Show, on l'a dit. Et puis alors, Âmes en apesanteur, ça c'est un spectacle qui va avoir lieu également à la Maison de la Culture ce mois de février. Voilà, alors c'est un spectacle visuel, c'est un pantomime. Ce sont quatre Ukrainiens qui ont reçu donc un prix lors du festival en Moscou des arts en fait du cirque. Et donc ils viennent au mois de février par la compagnie du Caméléon nous proposer donc des soirées avec leurs mimes, un peu à la Marceau, donc très gestuels, et je pense qu'ils vont nous faire rêver. Et du coup, on pourra même plus s'en réveiller parce que ça sera trop beau. Alors, des extraits, il y en a toujours, hein, quand il y a un spectacle avec la compagnie du Caméléon, eh ben, vous pourrez en apprendre un petit peu plus en ayant les coordonnées de la compagnie sur le site de la Maison de la Culture. Tout à fait. Vous allez sur le www.maisondelaculture.pf. Vous avez même une page Facebook qui est réactualisée tous les jours. Donc, vous y allez, vous faites un petit tour et vous pourrez voir des vidéos justement de ce spectacle. Ça vous donnera un aperçu de ce que vous aurez le 22 février, hein, 22 février au samedi 9 mars. Et puis, il y aura également des places. Mais alors, par contre, les places, c'est pas la Maison de la Culture, hein, pour ça, hein. Non, alors, voilà, il faut aller sur le site du Caméléon pour pouvoir avoir des renseignements par rapport à leurs tarifs. Et on termine avec le Malade imaginaire et avec une exposition de peinture. Alors, il y a une exposition de peinture masculine, un duo très masculin. Donc, c'est deux artistes peintres qui viennent faire leur exposition à la salle Maury à Vaiʻe du 26 février au samedi 2 mars. Et puis, pour terminer le mois, il y aura le Malade imaginaire, que tout le monde connaît, je suppose, puisque ça a été dans les collèges et les lycées, le livre, Et on en parlera parce qu'on les a invités sur notre plateau cette semaine. Voilà, avec Gérard Mingo. Et donc, eux, par contre, ils font des représentations scolaires au mois de février, mais leur représentation publique sera le samedi 9 mars. Voilà. Et on y reviendra évidemment. Pour plus d'infos, www.maisondelaculture.pf. Merci, Leilani. Merci, Lina. Māuruuru maitaʻi. E ā tō paʻi, so. Io. Parau nā paʻi ʻoe e ʻuruʻuru. E ʻuruʻuru, ʻia tāmui mai te punu pātaro. So, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mario. Māuruuru maitaʻi tō tāua fārereiraʻa ʻōrua tei tiʻa mai nō te fare Tauhiti Nui, nō te faʻaʻiteraʻa i tā tātou tārena, nō teie ʻāvaʻe Fepuare. ʻOia mau, ʻoia mau. Haʻamata tāua tāpati nā mua. Parau nō te hōhoʻa, FIFO. Terā, te tāpati e tupu hoʻi ia te haʻapurororaʻa hōhoʻa. Hōhoʻa. I roto i te hora ʻua haʻamata? E haʻamata ʻōna i te hora 7 i te ʻāfa. Hora 7 pō, hora 7, te auraʻa nā mua, e 1 hora, ʻāmui atu, e mā te haʻapāpū, mea tāmoni ʻore, nō te haereraʻa e mātaʻitaʻi i te hōhoʻa. I roto i terā ʻāfata mea fare rahi tā tātou i tupu ai? ʻAita, i roto i te hōʻē hōtēra i te Nōfā. Terā ia, ʻa tahi ā, parau nō tā tātou hōhoʻa. Te piti, te FIFO e haʻamata ʻōna, mahana piti. Mahana piti. Mahana piti e tupu te ʻiritiraʻa o te faʻanahoraʻa FIFO. ʻAe, mai te poʻipoʻi e pō atu. ʻOia. Poʻipoʻi e pō atu. E fea hinaʻaro te tahi mau parau tārena, haereraʻa e mātaʻitaʻi i te mau hōhoʻa, haere noa atu. Haere noa mai hoʻi i te fare Tauhiti Nui, ʻae. Tēnā e niuniu noa mai i te 54, 45, e 44. Terā, te nūmera niuniu, nō te tāpaʻoraʻa, ʻaore rā, nō te tahi mau manaʻo tā ʻoutou. ʻA taʻa noa atu e te parau o te FIFO, ʻia oti na tē vai ra te tahi mau tārena tā ʻoutou i faʻanaho. Mai te mātaro noa hia hoʻi, te roto i tā mātou faʻanahoraʻa, i te pauroa o te mau ʻāvaʻe, e hohora ra mātou i te tahi tāpura o te mau ʻohipa atoʻa e tupu i roto i te fare tā mātou. E hoʻi ʻāvaʻe, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa Mango mā, mai te mātaro noa hia hoʻi. E ʻeiaha atoʻa e moʻe terā, te mau mea haʻuti a te mau tamariʻi, e tē vai atu ra. Terā, nā te mau taʻata paʻi e haere mai i te fare Tauhiti Nui e haʻamāramarama. Ia rātou nei, e te mea tā rātou hinaʻaro nō tā rātou ānei mau tamariʻi, parau ānei nō te puta, e fea paʻari atoʻa, nehenehe rātou e ʻāmui atoʻa mai. Haere tāua i te tahi tuhaʻa, nō te mea mea ʻāmui te Pōrīnetia Tahi, te fare Tauhiti Nui, nō niʻa i te parau tā tātou faʻanahoraʻa LM Show, te taiʻo mahana tā ʻoutou i tāpaʻo mai. Te mahana 3, 20, e te mahana 4, 21. Nā, nō te tautururaʻa i te faʻanahoraʻa, 20 nō Fepuare, e te mahana 4, 21, tāmau mai te ʻoutou, hora 7 e te ʻāfa ʻua haʻamata. Parau noa ki te titeti, ʻeiaha ʻoutou haere i te taime, nā māua hoʻi Lena i faʻaʻite atu. ʻAti rā tā ʻoutou parau titeti, nō te mea nā ʻoe ʻo Meneson, tē haere ra vau i te parau i te titeti. Terā hoʻi, ʻaita e haʻamata atu ra te haere. ʻAita e haʻamatahia atu ra i te ʻōpere. E rau, nā mātou hoʻi e faʻaʻite atu Pōrīnetia Tahi, tei ʻite ai ʻoutou tā tātou parau titeti. Mea tāmoni ʻore ā, nehenehe haʻapāpū i te reira vāhi. Terā, terā. Te pupu, nō mahana 3, 20, te pupu ia Tūharoa, Māʻohi Dreams. Mahana 4, te pupu ia Te Ava Piti. Hai. Nā ʻoutou e māʻiti ʻāpere nā ʻoe tā ʻoutou hinaʻaro haere mātaʻitaʻi, nā reira tāua ia parau. ʻIa huru piri mai, e reira faʻaʻite atu ai te mau taureʻareʻa, nā rātou hīmene. Tē vai ra hoʻi Mathias mā i roto i te reira faʻanahoraʻa. ʻA taʻa noa atu e terā, e piti pō, LM Show, tē vai faʻahou ra muri mai. E, tē vai ra atoʻa teie faʻaʻiteraʻa hōhoʻa tā Patrick mā, Richard, e Eric Ferré mā. Terā te mau faʻanahoraʻa tē faʻataʻotohia, ā? E, mai tāʻu faʻaara ia ʻoe, terā tā Mango. Te reira e te 26 nō te ʻāvaʻe. Te auraʻa muri mai hoʻi terā faʻanahoraʻa tā tātou e LM Show. Te 22 haere roa atu i te hopeʻa ʻāvaʻe, e rave rahi mau ʻohipa e ravehia i tā tātou faʻanahoraʻa. Tē vai atoʻa ra te tahi parau nō niʻa i tā tātou mau tamariʻi, tē vai ra te tahi mau hōhoʻa e patahia. E, te Nō te mahana, te mahana 5 o ʻaʻu, ā? E te hora Ā, e te mahana 5 haere mai nei. Te mai te hora 1 i te avatea. Hora 1 i te avatea. E faʻatupuhia i te E moni māmā roa nō te haere atu e mātaʻitaʻi, mai te peu tē ʻanaʻanatae ra ʻoutou i te mau metua e tuʻu tā tātou mau tamariʻi, ʻa hoʻi roa atu ʻoutou i te fare Tauhiti Nui, tē vai ra te mau rauti nā rātou e tiʻaʻau mai, ā? E reira nā te mau feiā ʻohipa e haʻapaʻo ai. E, tē vai ra hoʻi rā te mau rauti e faʻanaho mai. Māuruuru maitaʻi Jean, te haere mai paraparau nō niʻa i tā tātou tārena, a te fare Tauhiti Nui, haʻamanaʻo tātou ē, tāpati, haere mātaʻitaʻi terā mau hoʻo, mea tāmoni ʻore. Terā haere, ʻaita, haere roa atu i te hopeʻa o te ʻāvaʻe. Te mea māuruuru maitaʻi tō tātou ʻāmuiraʻa mai. Haere tātou i niʻa i tā tātou mau parau ʻāpī, tei faʻanahohia mai e tō tātou tuahine, nō tātou, nō te taime nei. Tō raro e DJ Faʻu atu. Tāmau. Et alors, c'est l'heure des infos. Il est 11h30 dans Fare Māʻohi. On retrouve tout de suite Chiquita Teiva Darouzès. Bonjour. Bonjour Lénaïque, bonjour tout le monde. Nous ouvrons donc ce journal avec une conférence de presse ce matin au commissariat. Des faits de délinquance en baisse, c'est le constat 2012 révélé par le cabinet du haut-commissaire. Il s'agit des statistiques réalisées par les services de la DSP, de la police aux frontières, mais aussi la direction régionale des douanes. En revanche, les chiffres montrent une hausse des violences physiques, plus de 2,19%. Stéphane Jarlegan, directeur de cabinet du haut-commissaire, nous l'explique. Il est au micro d'Éric Tang et Patrick Tsingtsing. Le point noir, malgré tout, c'est bien sûr la violence à l'intégrité des personnes qui, elle, continue d'augmenter légèrement, mais elle augmente. Elle est très présente en Polynésie, notamment la violence intrafamiliale, mais également la violence de voie publique. C'est dû à quoi ? La réponse est assez simple. À 80%, c'est dû à une consommation excessive d'alcool qui engendre des comportements violents, d'alcool et de pakalolo, c'est-à-dire des conduites addictives. Voilà, et puis le directeur de la DSP, Séraphin Parra, sera l'invité du journal ce soir. Et dans les faits divers de ce week-end, le père de famille âgé de 36 ans qui a enlevé vendredi dernier le fils de sa concubine doit comparaître aujourd'hui devant le parquet de Papeete. Et puis on parle archéologie dans ce journal et le mode de vie des Polynésiens d'antan. C'est un mode de vie qui intéresse bien sûr beaucoup les chercheurs. 23 étudiants américains ont embarqué à bord du Robert C. Simmons, un voilier scientifique, direction Fakarava, les Marquises et les îles Kiribati, soit 7 semaines pour étudier la vie des Polynésiens à l'époque pré-européenne. Et parmi les professeurs à bord, un Polynésien, Paul Niva, rencontré par Cybèle Pichard et Gilles Luco. Un cours d'archéologie avec Paul Niva, ça ressemble à ça. Bonne humeur et interactivité. Depuis 3 ans, il enseigne à l'université de Boston et à bord du Robert C. Simmons. L'approche n'est pas uniquement scientifique mais humaine, avec un regard neuf sur la culture d'autrefois. N'oublions pas que nos ancêtres se sont convertis, hein, ont accepté, ont embrassé la nouvelle religion. Il faut accepter leur choix. Je les force un peu à aller un peu plus au fond et de comprendre l'ancienne société, de ne pas idéaliser. Titulaire d'une maîtrise à la Sorbonne, Paul Niva est un homme de terrain. Mandaté par le service de la culture, il a récemment supervisé la restauration d'un marae d'Opunohu à Mo'orea. Un exercice qu'il compte bien renouveler à Hakaui, Nuku Hiva, cette fois avec l'aide de ses étudiants. À bord, des scientifiques purs et durs, mais aussi des adeptes des sciences sociales et environnementales. Je voudrais savoir comment les gens peuvent faire l'électricité ici et comment la vie peut être durable ici. Le développement durable, thème récurrent des différentes missions du navire. Le système ancestral de restriction de pêche encore récemment pratiqué aux Tuamotu inspire les scientifiques. The rahui system was Le système du rahui fonctionnait très bien. Les résultats sont là. Ces îles ont nourri des populations pendant au moins un millier d'années. C'est vraiment pas anodin aujourd'hui parce que chez nous, l'un des endroits les plus poissonneux au monde, avec la pression que les Européens ont exercée sur la pêche, en l'espace de 200 ans, on a épuisé la ressource. In about 200 years, we have wiped them out. À bord, les étudiants seront notés, des crédits intégrés dans leur cursus universitaire. Mais cette expérience de la navigation leur offrira surtout une nouvelle confiance en eux. Départ aujourd'hui pour Fakarava, avant les Marquises, les Kiribati et enfin Hawaï le 18 mars. Et puisqu'on est dans les îles, eh ben, on va continuer à rêver avec le salon du tourisme. Eh bien, Tahiti Tourisme a présenté ce matin le lancement de la 10e édition du salon dédié au tourisme. Les professionnels vous donnent donc rendez-vous à partir de vendredi à l'ancienne présidence jusqu'à dimanche. Et c'est la fin de cette édition. On se retrouve dans quelques instants. Voilà, c'était le flash de la rédaction présenté par Chiquita Teiva Darouzès. On la retrouve tout de suite pour les informations en langue tahitienne et elle sera accompagnée de Mario, bien sûr. Hai. Haere mai na. E toru noa tā tātou tumu parau nō teie veʻa poto nā tātou, Chiquita, nā mua roa, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mario. Māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie monirē nei. Nā ʻō ra, ʻua haʻamata paʻi nā niʻa i te fāriʻiraʻa manihini. ʻEita, e haʻamata hoʻi tātou nā mua roa mai. ʻĀni, ʻua tītau te tōmitera teitei te mau pāpaʻi veʻa, i teie poʻipoʻi nei, ʻa? ʻOia mau, nō te hohora mai ia i te pūʻohuraʻa o te mau ʻohipa ʻiʻino i nūmerahia mai rātou i te matahiti maʻiri aʻe nei, 1,2%, te toparaʻa ia o te rahiraʻa ʻohipa ʻiʻino i nūmerahia, ʻia faʻaauhia ia i te matahiti maʻiri aʻe nei. Nō roto mai te mau nūmera i te mau mūtoʻi DSP e te mau mūtoʻi ʻōtiʻa o te fenua nei, ʻāreʻa rā i te pae nō te mau peʻapeʻa e tupu nei i roto i te mau ʻutuāfare, ʻua maraʻa ia i niʻa i te faito 2,19%. Haʻapāpūraʻa Stéphane Jarlegan, faʻatere nō te piha ʻohipa a te tōmitera teitei, hurihia mai e Eric Tama te mau hōhoʻa a Patrick Tsintsing. Le point noir, malgré tout, te parau fifi, ʻoia hoʻi te mau ʻohipa ʻiʻino, mai te taparahiraʻa taʻata. E ʻere i te mea rahi roa, terā te maraʻa noa mai ra rā. E fifi rahi mau teie i Pōrīnetia nei e tiʻa ʻia parauhia. E tē vai atoʻa nei hoʻi te peʻapeʻa i roto i te mau ʻutuāfare. E tae noa atu hoʻi te faʻatura-ʻore-raʻa i te ture purōmu. E ʻua ʻite tātou e aha te mau tumu, ʻa tahi, 80% o te inuraʻa i te ʻava. Faʻahoro atu ai, e tae noa atu hoʻi te parau nō te paka. Terā i teie pō te raʻatira Pascal Vahirua nō te DSP, te manihini ia o te veʻa nō teie pō. ʻAe, ʻanapō roa atu i terā, tē vai nei hōʻē pahi e uta nei teie mau taureʻareʻa ʻāpī, haʻapiʻi ra i teie tōroʻa pae heru i te mau tauihaʻa tahito, nā reira tātou ia parau, e ʻere ānei? Hou tātou haere mai nei te reira tumu parau, e tiʻa atoʻa e haʻamanaʻo i roto i te mau ʻohipa i tupu i teie nei hopeʻa hepetoma nei, teie ia metua tāne tei faʻatāpuni te tamaiti ia tōna hoa vahine, terā i muri mai i tōna haruraʻahia e te mau mūtoʻi farāni, ʻua tupu te reira i Punaʻauia, te mahana ra, ʻoia e tiʻa atu ai i mua i te tiripuna nō Papeʻete. Mea ʻī hoʻi terā parau ʻāpī mahana pae ra e teie taureʻareʻa i ū nā niʻa i te pere. Mea ʻī hoʻi te reira. Mea ʻī hoʻi ia tumu parau. Terā ia parau. Hoʻi mai tāua, niʻa i te parau piahi, tē tae mai iō tātou nei, ā? ʻOia mau, 23 rātou piahi Marite i tae mai nō te haere i teie pahi tāʻie Robert C. Simmons, nō te tītorotoro i te rāhui i faʻaʻohipahia ana i tō tātou nei mau pae fenua i terā ra tau, ʻAveiʻa Fakarava, Matuita mā, i rotopū i te mau ʻorometua i teie pahi, te hōʻē ia taʻata Tahiti, ʻo Pauro Niva te iʻoa, fārerei-roa-hia atu e Ata Tarahau rāua ʻo Gilles Luco. ʻA toru mahana rātou i te taeraʻa mai i te fenua tere nō te haʻapiʻi i tō tātou huru oraraʻa i te mau mahana atoʻa inaha, ʻua nuʻu te tau, taui atoʻa ia te feruriraʻa e te huru raveraʻa i te nātura nei, te moana. Hōʻē taime i roto i te matahiti rātou e haere mai ai i ʻō nei mā te māʻitiraʻa i te mau piahi maitaʻi roa aʻe. Tē hinaʻaro nei au e ʻite ē, mea nāhea te huiraʻatira i te ora, mā te hāmani i tā rātou uira nō te hōʻē tau roa, i niʻa iho ā rā i te mau motu ātea, nō te mea e moni rahi atoʻa te oraraʻa i ʻō nei. Pas très cher. Ora, mā te haʻafaufaʻa i te mau māʻa i vai nei iō tātou, haʻatūʻati i te huru oraraʻa o teie tau e terā o mūtaʻa ra, e ʻere i te mea ʻōhie, i tā rātou ra hiʻoraʻa, ʻua ʻī tō tātou moana i te hōʻē faufaʻa, tē ʻore i ʻitehia ra i vāhi ʻē. ʻIa fāfāhia i taui mā he mau mea ʻī roa teie moana tō ʻoutou. Iāʻu e manaʻo au e mau te faʻanahoraʻa o te rāhui, e tiʻa ai e hōroʻa i te māʻa nā te huiraʻatira taʻatoʻa nō te hōʻē puʻe tau tauatini matahiti. ʻIa faʻaauhia i Europa, ʻaita e iʻa faʻahou i roto noa i te hōʻē ārea 200 matahiti, ʻaita e faʻaauraʻa i te maitaʻi o tā ʻoutou faufaʻa moana. 200 years. ʻIa māramarama maitaʻi rā rātou tō tātou oraraʻa, tītauhia hōʻē taʻata nō te fenua, te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa ïa a Paulo Niva, ʻua noaʻa i te parau tūʻite maîtrise i te pae o te māʻimiraʻa, ʻua faʻatupu atoʻa i te tahi mau heheuraʻa i niʻa i te marae nō Raʻiātea, tuhaʻa pae Matuita, riro mai ai ei ʻorometua haʻapiʻi i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō Boston. Te haʻapiʻiraʻa mātāmua, ʻoia hoʻi tō tātou hīroʻa tumu, e tā tātou mau parau peu, e a tō tātou mau parau tupuna, hōroʻa i vaiiho mai nā tātou, e faʻaʻiteraʻa atoʻa i tō tātou mau parau, te mau parau faufaʻa tumu o te fenua, e te mau parau peu, ʻoia hoʻi mau parau heheuraʻa mai te marae, poro te mau tuhaʻa hoʻi paʻi tā tātou mau parau tupuna i vaiiho mai. Hou rā, ʻa fano ai nā te mau motu, tītauhia nā mua roa e haʻapiʻi te ʻohipa ʻihitai, inaha, hitu hepetoma te maoro tō rātou tere, fano tiʻa atu nā mua roa i Fakarava, Matuita, Kiribati e Havaiʻi, hoʻi mai atu ai i te fenua nei. Faʻaroʻo mai na, faʻaroʻo mai na. Teie mahana pae haere mai nei, 8, haere roa i te tāpati 10 nō te ʻāvaʻe, te tahi faʻanahoraʻa fāriʻiraʻa manihini, faʻanahohia ra teie, te taʻatoʻaraʻa, te mau hōtēra riʻi naʻinaʻi, e ruru rātou i raro aʻe i te tāmarū o te aoraʻi o te peretiteni. ʻOia mau, e tiʻa atu ïa te mau hōtēra rarahi, te mau hōtēra ʻutuāfare, e te mau taiete manureva, nō reira hōmā tāpapa rahi atu, ʻua faʻarahi mai te reira i teie nei poʻipoʻi e te pū Tahiti Tourisme, e tupu ïa teie tahua faʻaʻiteʻiteraʻa faʻataʻahia nō te rātere e nō tātou atoʻa, te nūnaʻa, i te aoraʻi tahito nō te peretiteni, terā i niʻa atoʻa i te parau ʻāpī tātou e taʻa ʻē roa i fārerei ā tātou ananahi, māuruuru e pārahi. Māuruuru maitaʻi Sikita Ungaua, ʻua oti tā tātou faʻanahoraʻa veʻa poto, te mea haere tātou i niʻa i tā tātou mau manihini, nō niʻa i te tahi tumu parau ʻē atu tā mātou i manaʻo mai, e vauvau atu i mua ia tātou. Terā mai, Toraro Ungaua, tāmau mai. Micheline et Philippe, prenez vos micros, bonjour et merci d'être avec nous. Bonjour. Le salon I Love You commence ce week-end. Oui, vendredi, commence ce vendredi 8 février. Salon I Love You parce que, en référence bien sûr à la Saint-Valentin qui arrive. Oui, effectivement, en rapport avec la Saint-Valentin et surtout c'est un rendez-vous pour les amoureux de l'art polynésien. De l'art polynésien parce qu'il y aura des bijoux. Celui que vous portez par exemple, c'est quelqu'un, un artisan ou c'est vous-même qui l'avez réalisé ? Enfin, c'est moi qui l'ai confectionné, la bague également. Bon, je fais de la publicité pour moi-même. J'adore. Moi, j'en veux une comme ça aussi. Et alors, on pourra aller justement sur le salon pour découvrir tout ça. Voilà, il faudra se rendre sur le salon qui débute donc ce 8 février et se terminera le 14 février. En termes de prix, est-ce que vous demandez aux artisans de rester toujours raisonnables ou alors les prix les regardent au fond ? Alors, on demande quand même aux artisans d'avoir des prix abordables, mais c'est toujours en fonction de l'objet qui est présenté et du travail qui a été effectué. Donc, on peut demander l'explication de pourquoi, par exemple, un bijou est particulièrement cher par rapport à un autre. Ça, ce sera l'occasion d'échanger aussi avec les artisans, hein. Bien sûr, voilà, les artisans sont là justement pour expliquer également leur travail et pour montrer tout le panel de matériel qu'ils utilisent et puis la diversité des produits qu'ils ont. Alors là, on parle de bijoux, mais on peut aussi bien parler de sculpture. Voilà, alors sur le salon, nous ne sommes pas spécialisés bijoux. On va trouver un éventail mais très large de produits. Ça va aller du bijou au textile, tout ce qui concerne la mode, les robes, voilà. Également tout ce qui concerne l'art de la table, les nappes, les serviettes. Et oui, parce que quand on ne sait pas des fois quel cadeau faire, c'est vrai que, en général, hein, les femmes adorent rendre leur maison plus jolie. Donc quand on ne sait pas, eh ben, on peut toujours se rabattre, je dirais, sur un cadeau comme ça, quelque chose que l'on sait que ça va faire plaisir. Effectivement. Et puis justement, le salon sera ponctué de différentes démonstrations. Il y a des démonstrations de fabrication de bijoux, de vannerie et également des démonstrations de dressage de table, de table de fête. Oui, de table d'amoureux. Oui, oui. Bon, vous êtes venu avec quelques exemples sur le plateau. Plusieurs artisans sont présents sur les objets que vous nous présentez là aujourd'hui. Voilà, nous avons apporté plusieurs objets, donc des colliers en coquillage, une spécialité des Tuamotu. Nous avons également amené des casse-têtes, casse-têtes, masques marquisiens, et une particularité, des montres. Des montres avec de la nacre. Avec de la nacre, voilà. Et alors, oui, ce sont des artisans qui font ça, qui réalisent tout ici, hein. Tout est réalisé localement. Voilà, le travail de la nacre est réalisé donc ici, mais effectivement, certains produits viennent d'ailleurs. Mais par exemple, je sais pas, tout le système de la montre, par exemple, n'a pas été, d'ailleurs, voilà, bien sûr. Mais le travail de la nacre, et c'est vraiment ça qu'on veut mettre en avant, c'est que nous sommes arrivés à un moment où nous pouvons travailler la nacre, mais de telle façon que on peut satisfaire les hommes aussi. Bah oui, non mais les femmes aussi, hein, moi je trouve ça très joli pour une femme. Oui, bien sûr, bien sûr. Mais souvent, on parle beaucoup de colliers, mais là, les montres pour les hommes, c'est bien. Mais alors ça, c'est, alors, mille excuses, parce que c'est vrai qu'on a tendance à parler de nous, de la Saint-Valentin, mais il y a les chéris aussi à qui il faut faire plaisir. Et c'est vrai que c'est difficile de leur trouver quelque chose, surtout à l'occasion de la Saint-Valentin, mais là, c'est vraiment l'occasion de passer nous voir et justement de pouvoir leur proposer ces montres-là. En termes de prix, si j'ai un petit budget, est-ce que je peux quand même aller à ce type de salon ? Oui, nous avons, on va dire, différents prix, une fourchette très large au niveau des prix. Juste un exemple, la bague que tu portes, par exemple, elle est à combien ? Elle est à 3500 francs. Oh, 3500 francs, messieurs ! Et justement, par rapport au prix, donc je voulais rajouter que c'est vrai qu'on parle beaucoup de prix, mais il y a aussi le plaisir des yeux. Donc, j'invite tout le monde à venir. Oui, juste pour se faire plaisir, si on n'a pas trop le budget, et puis après, peut-être que... En général, on trouve toujours un petit quelque chose qui nous plaît. Voilà, voilà. Est-ce que sur la fin du salon, comme d'habitude, on peut avoir des prix plus intéressants ? Ça, c'est à la discrétion des artisans, mais généralement, ils acceptent. Voilà. En tout cas, ce salon I Love You. Oui, Philippe, tu voulais rajouter un truc. Alors, une dernière chose peut-être, pour dimanche, donc, on aura l'occasion de pouvoir fêter le jour de l'an chinois. Et donc, à cette occasion-là, nous aurons donc un lion et un dragon. Et à manger chinois ? Non. Ça va être un peu difficile. On verra, on verra ça dimanche. On verra. En tout cas, rendez-vous à l'Assemblée de Polynésie à partir de ce vendredi. Alors, le salon, c'est 8h, 18h, hein, toute la journée, même le dimanche, hein, jusqu'au 14. Donc, jusqu'au jour de la Saint-Valentin, vous n'avez aucune excuse pour ne pas trouver votre cadeau. Merci. Merci. ʻAe, nō terā parauraʻahia mai ē, I love you, nā ʻō ra, ʻae. ʻUa here vau iā ʻoe. Ah bon? ʻUa here vau iā ʻoe. Te reira te auraʻa o terā parau, I love you. Serino, terā hoʻi te parau? ʻUa here au iā ʻoe, ʻeita. Tē ʻāpā maitaʻi atu nei vau iā ʻoe. Hiʻoraʻa vau te ua oti, ʻua nehenehe. Haere atu e tōna nehenehe roa rā te parau o te pārau. Te ʻimiraʻahia paʻi te rāveʻa, ʻia tuʻuhia te pārau i niʻa i te ua oti. Terā ia tā tātou e ʻite ra i te mea nā ʻō ra ʻoia, tē haere atu ra tō tātou māramarama i te rahi. Nā ʻō ra ʻoia, māuruuru maitaʻi. Tā tātou ia manihini e fāriʻi mai i te taime, i roto i te fānaʻo, ʻaita pepe, roa ia ʻō nei, hoʻi tō ʻoe i mua mai. Nō te faʻaneheneheraʻa paʻi te ʻamuʻamu mai i tā mātou. Teri, ʻia ora na Teri. ʻAe, ʻia ora na Mari. Māuruuru maitaʻi te fārereiraʻa. Māuruuru. Teie paʻi faʻanahoraʻa, nā ʻōrua terā faʻanahoraʻa, I love you. Parau mau, teie nei, e nei ʻo māua noa, nō te mea e pupu taʻata mātou, e ʻāmui-tahi-raʻa mātou nō ʻĀrue, nō ʻĀrue. E ʻāmui-tahi-raʻa te auraʻa, Pauroa te mau tāʻatiraʻa rimariʻi. Pauroa te mau tāʻatiraʻa rimariʻi, e faʻaō nei roto i tā mātou nei faʻanahoraʻa, ʻo rātou tē haere e faʻaʻiteʻite i te faʻaʻiteraʻa tā tātou i te mahana 5. Mahana 5 nei? Mahana 5 nei. Teie mahana 5, 8, haere roa i te 14 nō Fepuare. Te reira. Oh, Saint-Valentin. ʻUa hoʻi e Valentin, mea ʻati ʻoe Valentin. Tē vai atoʻa ra tā mātou Valentine. Tē ʻoaʻoa atoʻa. E te reira faʻanahoraʻa e tupu ai. E faʻatupuhia te faʻanahoraʻa i te mea ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō, ia. I fare nō te ʻāpoʻoraʻa rahi. I fare ʻāpoʻoraʻa rahi, fare nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, i te fenua nei. I te fenua nei. ʻIa ʻoaʻoa e tara hoʻi. Te reira. Terā mahana 5, poʻipoʻi, ʻaore rā avatea ʻua ʻiriti. Mea nāfea? Mahana 5 poʻipoʻi, ʻua ʻiriti mātou. Te auraʻa, te hora 9, ʻua ineine te mau feiā faʻaʻiteʻite nō te fāriʻi mai iā ʻoutou. E te taime rā e matara pāpū ē, ʻoia hoʻi e te hora 10, hora 10 te ʻāfa, tītauhia te mau manihini e tae mai i terā hora. E riro mātou e tātara roa i te fare, haere roa i te 20, te 14 nō te ʻāvaʻe. Mea rahi. Mea rahi ʻoutou, mau tāʻatiraʻa nō ʻĀrue, tei roa e fāriʻi iā ʻĀrue, haere mai roto i te fare. Mea rahi mātou nō ʻĀrue, teie nei rā hoʻi, nō te fifi o te tahi mau feiā iti tae mai, teie nei ʻua roaʻa mai mātou te tahi mau tāʻatiraʻa nō roto atu te tahi mau ʻoire. E nō reira, hinaʻaro atoʻa haʻamāuruuru teie mau motu i tae atoʻa mai, nō te mea ʻua tae atoʻa mai te tahi mau tāʻatiraʻa nō te fenua Nuʻuhiva, nō te Tuamotu, e ʻua rahi, ʻua tae rahi mai rātou, e tiʻahia 40, 40 taʻata faʻaʻiteʻite, faʻaʻiteʻite. Terā faʻanahoraʻa mai te poʻipoʻi hora 8, nā reira paʻi tātou, mea ʻē hoʻi atoʻa teie mahana 5, muri iho nā reira, pauroa te poʻipoʻi hora 8 e, hora 5 te ʻāfa, e, hora 5 e te ʻāfa i te... Hora 5 te ʻāfa i te, te reira, te reira. Nā reira noa e tae roa atu le 14. Tu as pensé à ton papa ? Mario. C'est pas à moi de faire un cadeau à mon papa pour la Saint-Valentin, c'est à ma maman de faire un cadeau à mon papa. Mario, ʻeiaha e haʻapaʻo tō moni nō te moni, ʻeiaha e haʻapaʻo tō moni. Non, ʻaita e uiraʻa i te moni, e ʻere te ʻohipa nā tātou te reira. Taʻata e moni tāna, haere ʻoutou i ʻō, hiʻo atu ai ʻoutou ē, ʻua tano, e rave. I tō hiʻoraʻa, nō te mea tē ʻite ra vau. E rave rahi mau ʻohipa tā ʻoutou i ʻāfaʻi mai, ā? ʻOia nei. ʻAita rā e paurohia mai te mahana, parau nō te nanaʻo, parau nō te tāupoʻo. Te reira tō hoa, tīʻō pauroa, tīʻō pauroa. Faʻanehenehe ia māmā, te mau ʻaroha, e pāpā mā atoʻa. E pāpā, ʻeiaha e moʻehia, pāpā mā atoʻa. Teie mau uāti tā tātou i ʻite nei. E tē vai ra te tahi mau faʻanaʻanataeraʻa nā rātou e. Te reira mau mea tā ʻoutou. ʻOia. ʻItehia ia i roto i te fānau. Māuruuru maitaʻi Teriʻi. Te auraʻa, te tahi, e nehenehe tō mātou haere i ʻō tāmāʻa i terā mau taime e faʻaoti nei mātou 12, nehenehe haere i ʻō, faʻanaho atoʻa mai ʻoutou, ʻaore rā ʻaita. Nō te mahana pae noa, terā taime matara mātou, fāriʻi rā i tā tātou mau manihini, ā? Te reira, te reira, te reira. Te mau mero o te fenua nei, nā reira paʻi tātou ia parau. Te reira. Faʻaitoito, e ʻaita atoʻa mai ʻoe, mai te taime tō ʻōrua, haere mai. E i te vā, nō te mea, ʻaita ia fare māʻohi ʻua oti. ʻAita, ʻoia, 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 ʻoia. ʻAita e fifi. Nā, te vāhi tei reira ʻoutou, faʻahaʻamanaʻo mai na Teriʻi, hia haʻamata, hia tupu i te mahana pae, mahana pae haʻamata i te hopeʻa hepetoma. E faʻaoti tā mātou faʻaʻiteʻiteraʻa i te 14 o te hepetoma i mua nei. Māuruuru maitaʻi. Voilà, ʻoti roa. Terā tā ʻoutou e mātaʻitaʻi ra. Tite, tupu atu terā hoa. ʻAi, ʻo te au ra terā, tite terā hoa. Lau iu noa atu ra ia. Tiʻa paʻi e piri mai ra atu i te ane e tau. Māuruuru Teriʻi. Māuruuru ia ʻōrua i te fāriʻiraʻa mai. Te haereraʻa mai. Te haere ra tātou i tā tātou manihini hopeʻa. E aha paʻi ʻua parau ʻo Teriʻi, e ʻere ʻo Teriʻi, ʻo Philippe hoʻi. Te taime, nā ʻō tātou. Ietu, te haere ʻāfaro noa ra tātou i roto i tā tātou manihini hopeʻa. Nā te ara o Teriʻi, teie nei tā tātou fāriʻi mai, terā e ʻaruʻaru ʻo Philippe. Nā te, ʻia ora na, ʻaru tā micro. ʻAe, tūru mai niʻa. ʻIa ʻoe tū raro, tū ʻoe niʻa. ʻAe, tae noa atu ia Teriʻi, ʻia ora na. Tēnā. ʻIa ora na. Oui, Teriʻi, Nadia, bonjour. Alors, tout à l'heure, vous vous êtes inquiétés parce que vous avez dit : « Oh non, c'est pas notre affiche. » Mais votre affiche était tellement petite sur Facebook que j'ai pas pu la prendre. En revanche, ça tombait bien parce que j'ai retrouvé dans les informations ces bornes à vêtements qui ont été mises en place ce week-end, hein, dans la commune de Faaa. Alors vous, c'est pas une borne à vêtements, mais ça pourrait s'apparenter parce que vous, vous invitez les gens à vous rejoindre. Oui, voilà. Et ce sera au bureau des scouts qui est juste entre le Flamboyant à Faaa et Cash and Carry. Voilà. Donc c'est facile à vous trouver. Vous serez ouvert toute l'après-midi pour ça. Oui, voilà. On sera là-bas le samedi 9 février. On fait une récolte de dons pour les familles de Hotuarea. Les familles de Hotuarea, c'est justement les familles qui vivent autour du Flamboyant, voilà, hein, dans ces quartiers-là. Et on sera là-bas à partir de 13 heures et tout. Donc ceux qui veulent déposer des vêtements qu'ils ne veulent plus ou... Oui, c'est le bon moment de changer la garde-robe et de trier, quoi. C'est ça, de trier ses armoires. Des fois, il y a des choses qu'on met plus depuis 1 an, 2 ans, et on se dit, on va garder parce qu'on va perdre, enfin, on va maigrir de tant de kilos, et puis en fait, on maigrit jamais, et les vêtements sont toujours là. Allez, faites le ménage dans vos armoires et allez voir les scouts ce week-end. C'est une journée, hein, c'est ce samedi qui arrive, et c'est l'après-midi, à partir de 13 heures. Voilà. Des vêtements pour les enfants, pour les tout-petits, pour tout âge, pour les ados et pour les adultes. Voilà. Quel que soit le type de vêtements, en fait, hein. Quel que soit, voilà. Le seul truc que vous demandez, évidemment, c'est que ce soit pas des vêtements troués, pas des vêtements décousus, parce que vous n'avez pas le temps, vous, de les raccommoder, on va dire ça comme ça. Oui, non, on n'aura pas le temps. Vous les prenez propres et ensuite vous les offrez à l'association. Vous les retriez encore pour savoir justement ce que vous donnez, c'est ça ? Donc pas de vêtements. Pas pour savoir ce qu'on donne et tout, mais aussi pour, comme dans une famille, il y a différentes tailles, différentes personnes d'âge et tout, c'est pour voir en fonction de... Ça veut dire que vous avez recensé toutes les familles et leurs propres besoins et ensuite vous allez faire les distributions de cette manière. Oui, voilà. Donc, vous savez ce qu'il vous reste à faire ? Rendez-vous avec les scouts. Alors, c'est les scouts qui s'appellent l'unité compagnon du groupe Taumata. Faaa, voilà. Faaa. Et vous avez une particularité, ce groupe ? Vous avez Ben, en fait, on est des scouts et guides de Polynésie française. On est les scouts catholiques. Et nous, nous sommes l'unité des compagnons parce qu'il y a les louveteaux, la tribu, la caravane et les compagnons. Ah, ça dépend de l'âge. Voilà, c'est par tranche d'âge, en fait. Donc vous, vous êtes des grands. Oui, de 17 à 25 ans, nous sommes les compagnons. Vous faites ça souvent, des récoltes de ce type, tout au long de l'année, je veux dire ? Enfin, on essaie d'avoir différents projets tout au long d'une année scout. C'est par la suite, ensuite, on part, par exemple, là en août, on partira, nous les compas, au Canada. Et ça nous permettra de montrer aux scouts du monde entier ce que nous, on fait à Tahiti. D'accord, donc c'est pour ça que vous réalisez plusieurs actions. Et les actions sont toujours pour aider le prochain. Pour aider, ou ça peut être sur l'environnement, ou, enfin, tout dépend de ce qu'on a envie de faire. Comment vous allez financer justement ce voyage que vous allez faire ? En faisant des actions, comme par exemple en décembre, nous avons fait un extra job d'envelopper des paquets cadeaux à Carrefour. Et à travers ces différentes actions, on... Alors, celle que vous organisez pour ce week-end, elle va vous apporter pas d'argent. Non. Quoique, si les gens veulent faire des dons, ils peuvent. Ils peuvent en profiter, ils peuvent faire, voilà, aussi bien donner des vêtements que vous ne mettez plus. Et souvent, c'est d'ailleurs des vêtements qui sont en très, très bon état, hein. Oui, oui. Mais voilà, on les met plus, on les met dans un coin. Tu en as plein comme ça dans ton armoire, Mario, non ? Tu pourras faire le ménage. Voilà, donc si vous voulez plus d'infos, il y a une page Facebook qui a été créée, c'est Projet Don de vêtements, vous allez la trouver facilement. Et puis deux numéros de téléphone, 767 577 pour avoir Terry ou 721 565 pour avoir Reynald. Et vous aurez toutes les infos supplémentaires qu'on n'aura pas données éventuellement. Merci. Merci. ʻOti, māramarama vau, Nadia, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mario. E faʻaroʻo ra atu ʻo te auraʻa, e piʻi ra ʻoutou i te mau taʻata atoʻa, e mai te peu ʻaita tā rātou mea, terā mau ʻahu tahito ā. Te reira. ʻA hoʻi mai ia ʻoutou ra, teie mahana maʻa nei. Teie mahana maʻa. Hia. E pāpū te reira. Hia. ʻA hoʻi mai ia mātou ra i ʻō te fare scout, ʻo Hotuārea. Ā, i nei Faʻaʻā nei? I nei Faʻaʻā nei. Ā, tei Faʻaʻā nei. Tei Faʻaʻā nei. Mahana maʻa nei ia? Teie mahana maʻa. Hora 1? Hora 1 te avatea. E. E. Fāriʻihia ai te mau taʻata, e hoʻi mai tā rātou mau ʻahu. Te reira. ʻAita e faito. Mai te peu e tē vai ra tō ʻoutou faito ʻahu mea film parau, mea rarahi, nei terā faito 5X, ʻa hoʻi atoʻa mai. Terā rā mau taʻata pitopito, ʻaita e pitopito ʻahu, ia ʻoutou e hoʻi mai, ia ʻoutou manaʻo i te parau scout tā tātou, nā rātou e tāwhai terā mau vāhi e ʻua ʻinoʻino. Mai te reira ia? Te reira. E aha atu e? E te faʻanahoraʻa, hōʻē noa mahana. Teie faʻanahoraʻa, tā rātou ʻōpuaraʻa, teie noa mahana. E. ʻA hoʻi mai ia rātou ra, ʻia oti nei, tītau atoʻa rātou te mau ʻutuāfare. ʻUtuāfare haere mai, e putuputu rātou i teie mahana tāpati muri mai. E. E ʻere haʻamatahia ai ʻōpere nā roto i terā mau. ʻAita e parau ra, ʻaita e ʻahu nō ʻAiuma, tō te feiā ʻāpī, tae noa. ʻAita e faito matahiti. ʻAita e nā hea nā tia, e parau tāua, pauroa terā mau ʻahu mahaehae, tāpeʻa atu. Terā mau ʻahu ʻāpī haere atu i te makasa, ʻōfau atu, ʻa hoʻi mai ia. Te reira hoʻi. Mea soli ia. Te reira. E? E tauturu atu te, e parauhia e tātou e haʻamaitaʻi nei iā ʻoe, hōroʻa ʻoe te ʻohipa maitaʻi. Te reira. Nā reira ʻoutou parau scout nō Faʻaʻā nei? Nō Faʻaʻā, taiʻo noa vau, nā roto i 60 taureʻareʻa. Taureʻareʻa? Taureʻareʻa. Tē hōroʻa mai ra. Roto rā tāna pupu, teie pupu faito matahiti, e ono nō rātou. Mea pāpū. E nō te reva rātou i te fenua Tānata, e maha nō rātou. Hōʻē tamāhine, toru tamāroa. Teie mau mahana haere mai nei? Teie mau mahana haere nei, e mea haere mai nei, Tiurai ʻo ʻĀtete. Ā, i reira tō rātou reva. Faʻanahoraʻa tārena matahiti terā. Te reira. Ā, nō tātou rā te taime terā ia, teie mahana maʻa nei ia, te piʻiraʻa ia, i te mau taʻata nō rāpae, ʻaore rā tō Faʻaʻā hoʻi, faʻaroʻo mai ra, ʻa hoʻi mai terā mau ʻahu ā. ʻAita rātou parau ra ʻeiaha tō Faʻaʻā, te taʻata e hoʻi mai ra. Terā rā, te taʻata rā tā rātou e hinaʻaro e ʻōpua e hōroʻa te taoʻa tā rātou e feruri mai, taʻata e nō Faʻaʻā. Nadia, haʻapāpū mai. Hotuārea, e oti na, faʻahoʻi na mai, haere mai Papeʻete, tē vai ra terā fare ʻāmuiraʻa, nā reira paʻi tātou i parau ā. Te reira. Fare ʻāmuiraʻa, tuauhia tā rātou fare, mea, Petero Peata. Ā, i reira, i reira ʻoutou fāriʻi ai. Te reira. I mau taʻata atoʻa hinaʻaro e tauturu ia ʻoutou. E, ʻia oti, faʻanaho atu e terā atu tāpati ra, ʻōpere ia. Nā rātou hoʻi faʻanaho, nō te mea terā atu faito matahiti, nā rātou ʻōpua terā ʻōpuaraʻa, nā rātou hoʻi e rave haere roa te hopeʻaraʻa. Tē ʻite ānei ra ia ʻaura hope roa atu e tōʻu manaʻo, Nadia, nehenehe anaʻe e faʻaʻite mai, e aha te auraʻa terā tāpaʻo reʻareʻa, tāʻamu, e aha, te fulana, e aha ia tōna auraʻa? Nō te faʻaʻiteraʻa terā tō mātou tāʻamuraʻa, te pupu ʻo Faʻaʻā ia, Taumata te iʻoa. Taumata te iʻoa tā ʻoutou. Nō Faʻaʻā iho nei. E terā mau tāpaʻo riʻi nei tō ʻoutou ʻahu, ʻaita. Nō te faʻaʻiteraʻa ia, ʻua tāʻamuhia mātou i terā fenua, mea Farāni, nō te mea tō reira te haʻamataraʻa mai, pauroa te ʻohipa nō te ʻohipa scout, parauhia e mātou. Māuruuru maitaʻi, Nadia, māuruuru atu te reira. Māuruuru. E, tē haere mai, faʻaea mai ʻōrua i roto ia mātou, nō te mea tē haere piri atu ra tātou i tā tātou faʻanahoraʻa Fare Māʻohi, nō te mahana anniversaire. Oui, Christelle qui souhaite un happy anniv à Tainui Sanfort pour ses XX printemps, plein de bonheur de la famille de Papara. Estelle qui souhaite un joyeux anniversaire à notre sœur Mina, épouse Tetuanui de Pueu. Nous, la famille de Pueu, nous te souhaitons un happy birthday et plein de gros bisous. Il y a aussi Hinano. Alors tout à l'heure, je parlais du LM Show et l'occasion de remporter des invitations. Ben, Hinano, ça y est, elle a trouvé le truc, elle s'est inscrite et elle va donc gagner. Je le dis déjà, tu as gagné au moins deux invitations pour aller au LM Show et ça sera 20 et 21 février, on vous le rappelle, hein. Autre message, un grand happy, happy birthday à ma sœur. Je souhaite beaucoup de bonheur dans ta vie de tous les jours. C'est de la part de ta sœur qui te fait de gros bisous. Je souhaite un happy birthday à ma sœur Lovaina avec beaucoup de joie de vivre dans ta vie tous les jours. Et c'est ta sœur qui a envoyé ce petit message, c'est Chantal Tehahe. Autre message reçu sur notre page Facebook, c'est Richemond Raita qui souhaite un happy birthday à Nahere Taputu de la part de toute la famille. On t'aime et bon courage dans tes études. Et il y a aussi Hinano qui a joué pour le LM Show, qui souhaite un joyeux anniversaire à Papy Fabien Tetuanui. Il est à Vaiare à Mo'orea et il fête aujourd'hui ses 71 ans. Plein de gros bisous. On se retrouve demain à partir de 11 heures. Merci Mario et merci aux invités.